Ini Bapak Ibu, di Indonesia termasuk kalau ini termasuk para ustadz nih. Karena baiknya memang kita ngambil ilmu Al-Quran, ilmu tajwid dari ulama-ulama Arab yang lisannya bahasa Arab, terutama untuk pengucapan huruf kha. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam. Lihat. Biasanya kita ucapin kha pakai ngorok, betul? Kha, betul? Coba sebutin. Kha gitu kan? Ada gitu kan? Itu keliru. Enggak pakai. Tapi ngoroknya dihilangin. Kha, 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 bukan kha, tapi khalidina. Ini biar Bapak Ibu enggak curiga masalah.